taata itum mme likae tung'ani. Metaa ore ena kiti kiposha naa kajo ore entoki shida, ore anaa paishinda piilo Kiambu neitu intoki alotu Narok adol ajo nyoo nagira aendelea. Ina nikingira aisumbua. Amu teni iewuo nai Narok ajo nyoo maendeleo nagira taata aendelea, kiata irkutuak baribarani likingira aitobir too Naisuya, kingira aitobir isipitalini, kingira aitobir te county musima. Natoning'o eji mekure apa intiu ashomo ina kop tenkaraki maendeleo natii. Ore ninye pe, anaa paishinda, ore mazishi nishomo ashu entumoritin nishomo naa nenkaji inyi ake. Nijo iyie emiking'oritae, nijo kemada irmaasai. Kikirasha doi iyie. Naa ore lelo amaa doi tenijo eji meetae ng'ole entumo naatae, meetae dii entumo natii board, iyie ake lemetii, etii chairman o, o, o board members 15, etii council of elders lormaasai pookin lorpurko, etii irbungei pookin, etii MCAs pookin, neeku iyie ake orpurkoi. Ah, taana, taana, taana. Ore taata ena, mitumoki taata ena, iimu ai wueji. Amu ore esiai e maendeleo, mintasheyie inkera ormaasai pee metum orkasi, amu ninye ingira ajo pee metum orkasi. Ore doi apa tiopa elikini iyiook historia, naa keji apa ore ena kijape enakata tenakata aa siabei oshi eteshetieki. Newosh apa lelo tung'anak orkuenyi neji mikiiyieu neyaki lelo kokoyo. Ore doi sininye ata Tenwek aning eji enkop ormaasai eyaitae neji meyieuni. Ore sii dii ninye ata ninye ena naji ena e Free the Children oshi nasheta te Mulot ewueji apa neji Marep eji peeshetieki. Nikiaku kenya iyiook irmaasai ore ake peelotu entoki sidai nikijo mikiyieu. Mme taata. Naa tetemunye taata araki ntae amu aning oshiake ntae ira ormaasani paa mira naa doi oshi. Tetemunye taata nkishu irmurran oundasheyie naa kaoshoki esimu ashu tenimbelekenya esimu. Tenimbelekenya esimu kaoshoki esimu ajoki etaa kepuoi aiteru enapa industrial park. Ou duo tang'oro taata amu ekipuo naa mpaka olchamba naa nanu oitasheki lelo tung'anak ootur lelo mutaroni piilotu siiyie aitasheyie. Are, ore amu keponunui aashet abattoir aashetaki irmaasai ewueji neyieng'i inkishu, kaoshoki esimu naa kaarewaki sii message naaliki esaa nikipuo aiteru ai launch piibau ajo mepiki. Kaaliki sii enkolong naponunui aisho irmaasai title deed le purko ajoki embung'a kuna ekai 500 o onom oisiet nena piilotu aany. Kaaliki sii enkolong nikiponu apuo aiteru entoki naji cooler ena ewueji nelepoki intomonok kule piilotu ajoki nena tomonok meyieuni ina maendeleo. Ore irbarnot oigeri naa kebaiki naa ketumi irbarnot karibu enchata oigeri tine wueji. Iyiololo ntae loomaasai ajo ekiata shida tenakata oonkera ang naatoni toonkang'itie nemeeta irkasin. Enotoki duo nafasi nashetieki nena factories peyie etumi enigerieki inkera. Nejito orbungei liopa amu mekure naa dii orbungei taata mees ina. Ira ng'ae? Yaani kitorikine dii ajo ng'ae president le county? Yaani amaa dii Moitalel ole Kenta mekure iyie oyiolo ajo ng'ae taata orgavanai? Kayieu naomonu oleng tenkanyit naishukuru Lang'ole Baasa eetuo mainosa ena ng'ole kiguana te tenewueji neji Sekenani olang'ole lorpurkol likinotote ootu pookin emaibung'akinoto maendeleo te Narok amu meekure itasheyie. Ore ake oltung'ani oitasheyie maendeleo naji ene Narok nikitumo iyiook oninye. Neeku mintoki aitakuno atala doi ninye nanu paajo kalo kesi akata inchinda. Atiakita naarri olakili. Atejo aing'oru too te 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 toofaili ajo kalo kesi akata inchinda, itu akata inchinda orkesi obo. Ata nabo olong ingira aitasheki county. Nijo imokoso duo tenilotu aitakuno anaa ira iyie olakili. Ekiata ilakilini international my friend ooyiolo aing'urai sheria naa ore county government ekiyiolo enikiasita. Ore ninye entoki naing'asie enapa olong piilo ajo eji meyieuni management plan e Masai Mara. Ore tenakata ina management plan naa ninye egira aihiga Kenya musima. Aihiga ajo kaji ikunayie Ole Ntutu ina management. Atejo alo Mara eeta apa imbaa torrok nemesidain nagira ashomo airekebisha. Loolo taata iyiook nemayiolo ninye ajo nyoo naa pemikiliki orbarnoti ele oshi lino laa laa ninye kimpotieki lashomo apa ai promote metaa ninye ajo naa sinanu piilo aitereu oitasheki Munyi nejo apa meeta engarri nainyiang'aki ingarrin pookin lelo kijanani nejo apa meeta oshi uniform nainyiang'aki uniform nejo apa keyieu neeku keetae enkata nanya inkishu olchamba naitobiraki inakae siai nejo apa keyieu enkata naa menyikuni tenkaraki ketii ilashumba naitobiraki nindim aeu atejo eji minyorraa intokitin naasita Ole Ntutu ore amu atodua ajo mme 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 enai mme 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 maendeleo iyieu nimiyieu aitoki neme ninye kura ing'oru amu miyiolo aing'oru ina kura wasa taadii apa ishinda enapa olong itii enapa chama e ODM sapuk nitii apa inakata serkali oo taata nanu otii serkali naa nanu sii tenakata oibung'ita kuna kishu e kaunti. Kaata duo osiligi ajo mijo iyie alo aing'oru ninye ilo orika amu itorrok imbaa inonok oleng tenakata. Amu kirrasha irmaasai ajo koon oshiake inyorr. Kayieu naidip ajoki irmaasai, ore olchamba likitoning'okinote orpurko nemekure eeta tenakata oltung'ani oidim aitasheyie. Naa aisho orusa, shomo eniyieu, shomo Hague, shomo milo ninye kuna e Kenya amu ore kuna e Kenya naa kelelek, shomo Hague. Naitabaiki taa inewueji nchere aliki irmaasai meetae enkop ormaasai nayaitai. Ore irmaasai eng'ura tenakata enaasita ole Ntutu anaa paayaki iwoodi pookin imilioni ip. Nena sipitali, lelo orbaribara, lele nena sukuul, noona mbaasi naagira ayau, nena tokitin meyieu olikinta. Ore tena Mao naing'uaa, kajo embaas nabo apake einyang'ua ninye, aata nanu isiet napa olong'i ara orbungei. Ore tenakata mama Pareyio amu kigira aibung'akino ina esiai, egira tenakata ayaki ena kop e North imbaasi amu eitu naa dii aikata ninche etum. Lelo irbaribarani sidain. Neeku ninye meyieu olikinta. Neeku ore amu meyieu olikinta ina, kayieu taata nedol olikinta aifunza aifunza aitoki sii areu sukuul entoki naji maendeleo. Enchom entoliki olikinta endia kiti kaoshoki esimu. Naa nanu openy ooshoki ajoki etaa kaloito aiteru ena factory. Nemayieu taake ninkosa, lasima piilotu ina olong ine wueji. Nilotu alimu ajo kainyoo oshi pee miyieu irmaasai nisaidika te maendeleo. Nilotu aliki irmaasai ajo keetae enkop. Ng'ae kop eyae? Ng'ae apa ena neton aa enkop oltung'ani? Nani? Neyae aji? Tenereshekieki factory naa enkop eyaitae? Naitabaiki ine wueji. Enduata TV, Sidai FM, Mayian FM. Ayieu naya ena nafasi e kwanza ashukoki enashe oleng irmaasai pookin le Kenya ole Tanzania tentiaraki osirua ashu aa Maa Culture Week nikishomo apa aatum kutoka ntarikini tikitam oobo mpaka ntarikini tikitam oong'uan. Kayieu naya ena nafasi ashukoki enashe orgavanai le Kajiado Joseph Ole Lenku ormaoi lai le Lit loo Sambur tentiaraki ore ena siai nikimbung'akinote pee kiyakikisha ajo kiyautua olosho lang tenebo. Eshomo apa ina siai aaku eshomo aifaulu oleng, neifauluo tenkaraki etudumunye ilarikok pooki lormaasai, irbungei, waheshimiwa MCAs o speakers lang, nikimbung'a aajo ekiiyieu ena olong neeku enkolong ormaasai. Naa kaata osiligi ajo etishipate irmaasai kumok oleng. Ore amu nanu apa eishooki ina nafasi mataa host hoo nikitaasa tenebo, ashukoki enashe oleng iltung'anak le Nkare Narok amu etupukutuo aisaidia ilalashera lenye neramat nena olong'i pokira ong'uan. Ashukoki sii enashe oleng orais lang Mheshimiwa William Samoei Ruto oloti lenye Gachagua o Mudavadi olelo kulikae arikok pookin oetuo airiamunore ninche enapa olong kiata ilo sirua. Itodua ajo enkolong edukuya ena naishopoki kimaasai nkolong'i imiet amu kinterutua doi apa iyiook Jumapili. Nelotu ompaka neeku ore orais etonyorrayie sinye piishop ena ele karasha lang oshi likiata. Eewuo sii aitangasaki iyiook intokitin enking'asia naa Enkai ake kishukoki enashe. Ore entoki edukuya, eewuo amanaa te Mara eeta irkarash awosh empisha naterewaki ng'ambo pee kitumoki aatimir ele ale lang le Masai Mara nikimir tourism industry amu iyiololo ajo kiyieu ilomon kumok oleng. Enyaaka sii alotu aitangasa intokitin uni muhimu oleng. Inapa certificate pokira uni nikinotito. Iyiololo ajo eshomoki taata aitambua kuna manyat oshi ang nikiata ashu aa iloshi kuak lang lormaasai. Eshomoki aisho iyiook nena certificate. Naa UNESCO apa nashomo ajo lasima piishori irmaasai amu ninche wenye kimila. Ore naa ina olong apa nikishomo apa aduare orais enkolong eng'or enkolong nabo nikipuo apa aomon aajoki tushukoki iyiook empusel ang ele ale oshi loong'uesi otii Orkajiado amu ekiata iyiook ekiata Sambur neeta neeta kulo le Narok ena Masai Mara neeku Orkajiado apake lemeeta. Ore iltung'anak lemeyiolo ore apa pedol iltung'anak kumok inchirita aitayu irkiyo naa meyiolo ajo inyoo apa maana pee kinchirita kira ilarikok. Kiyiolo ajo ewaki ena kop ang 1963 apa noo 1960s. Kake nelotu ng'ole orais ashuku ajo meishiaa naa national government nalo aimanage esiai Orkajiado ashu aa Amboseli. Neeku ore apa piidolidolo kinchirita kiyiolo ajo inyoo imaanisha. Ore tenakata Masai Mara ore iropiyiani oshi naapuku aapuo county naa kumok oleng. Ninye kuna nikigira aasie kuna kuna maendeleoni. Naa nejia tenakata etiu Orkajiado. Ore ng'ole ake peetum Orkajiado ine nishoro duo Orkajiado amu etaa ketum Kajiado iropiyiani naing'ua ilo ale. Neeku kayieu naaji ake nashukoki intae pookin enashe natoosho esimu atooshoki Olaikiipia erikito embungei naji Sarah netejo etabaitie Sere. Atooshoko loo Sambur erikito Leli netejo etabaitie Sere. Ore kulo lorkajiado iterutua ng'ole ninche celebration amu iyiololo pookin ajo ore ina olong ake nikintangasa aajo ore Jumatatu naa enkolong ake enkomono. Kipuo aashukoki Enkai enashe tenkaraki eimua orais lang William Ruto peeshukoki iyiook ina kop ang. Neeku ore irmaasai pookin lorkajiado oloo Sambur ole Narok eton ake aomonito ntae ata kulo le Narok amu ayiolo ajo irara oshiake iltung'anak oidim ate entudumunye pookin emaape aisupport Ole Lenku nikipuo aisupport ilalashera lang otii Orkajiado. Neeku atejo ashe oleng. Ore taa